Ouais, tu m'étonnes. José Camp. Ba, student deus Mervent, e Kemper, o teskiñ brezhoneg evit fermez. Ma zud zo deus, ba, deus bro C'hallo, etre Roazhon ha Naoned, met emaon o chom e Douarnenez. 'Meus ket komzet brezhoneg james morse a-raok. Ma redadeg kentañ, evel-just. Ya, laouen on da redek evit ar redadeg, evit ar wech kentañ. 'Meus ket choaz. E oan studierien. Non, non, non. N'omp ket tud a youl vat. N'eo ket bezañ tud a youl vat. Evit, evit ma mignoned. Mont a ra, ar jeu, ba, mat-tre redek gant ar bugale ha tout, plijus-tre eo. Ba, mat eo ar c'hamion ivez, tro da gomz brezhoneg ha tout. Gwelloc'h eo bezañ amañ stanket en ur c'hlas, en ur sal c'hlas. Bez eus kalz traoù d'ober evit ar yezh. Ba, plijus eo gant tud simpa e-giz-se. Redet 'meus gant ar vastez, redet 'meus gant ur bugel ivez, hag ya, graet 'meus ar surentez e kêr principalement. Destin da kregiñ an dro ober ar redadeg.